Ama suwa ama llulla majella amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales, chaynañataq riki ondas amigas de Radio Agricultura en 100.5 FM kay Sijilambras lawmanta kay Ayacucho llaqtapaq y 89.7 Vinchos llaqtanchikpaq. Qayna punchawtaq rimayqanchik ampliamente wawqillaykuna pallaykuna documentadamente kay Vinchos llaqtanchikmanta chaypi sasachakuy kachkasqa riki kay proceso de selección de CAS chayñataq riki observación de parte Contraloría karqa riki algunos funcionarios chayna qawaykuychik qayna punchaw programanchikta chaypim tarikullachkan. Kunan rimasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay paro de transportistas o paro de CGTP, paro de bueno, llapanku parota ruranku, pero mana ña nacional wawqillaykuna pallaykuna 25 llaqtakuna kachkanchik marka suyukuna kay Perú llaqtanchikpi, kay Perú suyunchikpi chaymantam 13lla kunan punchaw parota ruraykullanku yaqa la mitad nisunchik wawqillaykuna la mitad rikaw. Incluso kaqayriki diversas publicaciones chaykuna karqa rikaw, incluso kaypi nichkan Asociación de Municipalidades paykunaqa paqarinpas ruranqakuraq wawqillaykuna pallaykuna marcha de sacrificio nisqankuta marchata riki paqarinpas ruranqakuraq ikuna ruraykullanku desde la Asociación de Municipalidades wawqillaykuna panchallaykuna mana kaytaq municipiokunachu rurachkan nitaq riki kay alcaldenchikkunap qapillinchinkunachuqa rurachkanqa sino aytaq rurachkanku chay nombrasqakuna paykuna beneficios nisqanta riki mañachkanku kachkan riki parlanakuy chayta riki mana kasumuchkanchu manam kanchu presupuesto nispa riki wawqillaykuna pallaykuna y chayñataq riki rurachkanku alcaldes, no sé si alcalde de Vinchos, Socos participankuchu kaypi porque qayachikuytaq karqa riki a través de la Asociación de Municipalidades Distritales del Perú, AMUDIP nisqantakamapas y chaynataq REMURPE nisqantakama porque chay iskay asociacionkuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna paykunapas nirqaku marcha sacrificiotayá rurasunchik kay iskay punchaw hinaspanchik qhawachikusunchik porque presupuestonchiktam riki cortaykullawanchik ari watan watan riku wawqillaykuna pallaykuna mama Boluarte yaykuykuspalla waranqata kamas cortaramurqa 2023 pi chayman chawpi watapaq medio millón nisqanta nisunchik kay Vinchos llaqtanchikman rimaspa chaymanta 2024 igual otro 500 mil y chayna bajamuchkarqa kunan watapas chayna presupuestota cortaykamunmi nichkarqaku watan watan riki presupuestota cortaykamun chaymi paykuna mañakuchkanku riki kay 2% nisqanmantaya wicharichun chay presupuesto al 4% nispa wawqillaykuna al 4%. Entonces kay iskaynin aparte nombrawkunapas movilización riki kunan punchawpaq y chayñataq riki a través de la Asociación de Municipalidades del Perú, AMUDIP y REMURPE, kay alcaldekuna, actuales funcionarios nintinkuna riki kay marchata ruraykunanku riki sus funcionarios de confianza mana riki o simplemente qatiqninkuna riki algunos pues ya saben ya. Entonces paykuna mañachkanku del 2% al 4% ya chay Foncomún yapakuchun chay fondo de compensación municipal nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi paykuna exigillachkanku riki chay chay presupuestota riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Entonces ahí está la asociación de municipalidades paykunapas kuskanchakuykullan riki kay marcha nisqanman kay paro nisqanman aunque paykunaqa marchawan sutinchaykullanku mana parowanchu pero igual riki kunan punchawpaq paykunapas convocanakuykunku chaynapi chullalla riki hatun mañakuyta chayachinankupaq chaypi nichkayta pues la fecha no Lima mayo 2025 AMUDIP Asociación Municipalidades Distritales del Perú. A ver si nuestros alcaldes del distrito de o provincia de Huamán han participado o no. Manachus participankuchu mana mama Boluartewan. peleayta munankuchu yachasqanchik hina tayta Wayki Oscorima suficiente waykinchik roleskunawan lleva presupuestota apamuchkan nispa riki, pero manam. Kaypiqa chay Foncomún nisqan mañakuymi wawqillaykuna pallaykuna, manam chay huknin presupuestokunachu. Kay claro kay tayta Wayki riki chay roleskunata ministrokunaman, constakunaman, iman Boluarteman regalaspan apamun presupuestokunata, y chaynataq mama Boluartemi sayapakuptin riki kuyaspan. Kay único kay gobierno región Ayacucho alcaldentenkuna paykunallam sayapayawan, wakiqkunaqa manam nispa riki astawan kusisqa yapachamun más presupuestota riki, pero mana kay Foncomuntachu, sino obrakuna ruranapaq o proyectokunata aprobaykamun, más proyectitos, un proyectito más por aquí, otro proyectito más allá, nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero a ver, qhawarisunchik riki kunan punchaw paqarin punchaw, kunan punchaw alcalde Vinchosqa manachus participarqachu, no sé si habrá participado, kaynakunapi participanmi nispa riki qhawachikunman riki y llaqtapaq mañanman riki kay Foncomún nisqanta. Chayñata riki programarqaku igual ahí está diversas instituciones ima sutiyuqkunaña ka movimiento comunitario Alfa y Omega, incluso 9 de enero, Cerca, Poder Ciudadano, Aplica, no sé, ima institución kaykuna kanpas y Sute Región Callao, Sute Metropolitana y diversos centros de estudios ima sutinchawantaq sutinchaswanchik porque Alfa y Omega aplica chay Poder Democrático nisqankuna riki huk institución capacitaqkuna riki paykunapas incluso movilizacionman churakuykullanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna nichkan riki por una nueva constitución, una asamblea constituyente 14 de mayo, 2 de la tarde, Plaza San Martín, chaymantam qallaykusunchik nispa. Efectivamente chaymanta riki kunan punchaw marchata ruraykurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki Cuscopipas nirqaku ñuqanchikpas ruwasunchikmi, efectivamente kunan parota ruraykullarqaku Cusco lawpipas, Puno lawpi wawqillaykuna Limapi, y chaymi Minido nirqa riki kunanqa movilización kanqa, paro kanqa, chay clases virtuales chayman ya yaykuychik ya chaypaqmi Dirección Regional de Lima Metropolitana, bueno, Limamanta rimaspaqa ninku riki ya llapa chay colegios públicos nisqanta ya qamkuna riki ordenaykuychik kay clases virtualesman yaykuykunaykichikpi. Colegios particulares seguramente comodakuykurqaku riki kay clases virtualesman, mayor parte colegios particularesqa clases virtualespiña kachkan Limapi kaqkunaqa, imaynanpi llumpay kay sasachakuykuna Limapi kan, hasta colegiokunatapas extorsionanku, principalmente colegios privados, colegios colegios achka clase colegiokuna privadokuna kanku, riki colegios privadokuna riki, hay colegios con diversas instituciones, pues, ¿no? Paykunata riki wawqillaykuna pallaykuna extorsionayta qallaykuptinku clase virtualesman yaykukuykullarqaku. Pero imataq pasakurun manaraq kay clases virtualesman yaykuchkaspanchik, manaraq kay paroman yaykuchkaspanchik, kay Huancavelica lawpi wawqillaykuna pallaykuna kay Lircaypi, kay provincia Angarais nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna imataq pasarukun? De que kay alcaldenchik y funcionarionchikkuna riki, claro, conseguiykamurqaku donación nisqanta, Vinchospas igual conseguimurqa y chayna siempre consiginku donaciones de aduanas y administración tributaria, pero imata segunda pachakunata mana nuevochatachu, hinaptinmi kaypi nini riki seguramente donacionkuna huklawmanta chayamun utaq riki chay rematekuna hamun riki kay segundakunata rantikunku riki kay mercadokunapi, chaykunata qichunku y chayta riki donamunku riki, chay pachakunaqa riki yaqa papelta riki huñunaruspayki o costalkunata montonaruspayki hatun hatun fardokunata ruwaparunki, chayna riki chayqa un sol a 10 cent, 20 cent chaynapi chaninkuna chay pachakuna, porque ya son de segunda mano, pues. Entonces chayta riki kay aduanas kitapun hinaspan riki chaytañataq donamun riki institucionkunaman, principalmente riki kay municipiokunaman riki, pero aduanas donamunmi musuqchakunata ri a través de una institución, ñuqanchik haynawata lograranchikmi pa un grupo especial donacionta riki, pero primera, de primera, nuevochata wawqillayku, nuevo y nuevochata. Pero kunan imata pasakurun kay Lircaypi, ari chay donacionta ari consideramusqaku, pero ma segunda kunata pachata riki, o sea utilizasqataña, ya utilizasqataña riki, aw, manaña riki musuqchañachu, claro, chaypi quizás huk iskay musuq compañamurqa utaq riki chayllaraq churakuykus iskay kimsa churakuykusqa riki yaqa musuq hina chaykunaqa compañamurqa riki, pero mayor parte sutilla riki segundakunaq wawqillaykuna pallaykuna riki, aw, usasqachaq mayllachaykusqaq sutillañami wawqillaykuna pallaykuna y chayta riki chay pachata regalasqaku imapi astawanqa kay Día de la Madre nisqanpi aprovechaykurqaku, en vez de regalo de su canasta, su pavo, su flor, bueno, pachata regalaykusunchik nispa pachata wawqillaykuna pallaykuna regalasqaku kay mamakunaman. Hinaptin mamakuna piñarukun imam kay pachataqa usasqataraqtaq, segundataraqtaq, hachataraqtaq regalawankiku señor alcalde nispan wawqillaykuna pallaykuna chay consejo punkuman montuykuspanku kañaykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Ya está, kunan qhawarichkanchik haya pachakunata waka montuchkanku yaqa imatapas hinaña lliw haya qipi qipita apamuspanku montuchkanku waqay kañaykunku wawqillaykuna municipio punkupi kañaykunku wawqichallaykuna panchallaykuna. Paykuna riki nichkanku imaynamá kayna pachataqa los alcaldes y los funcionarios son responsables nispanku riki, montonachkanku montonachkanku nispa kañaykullanku riki wawqillaykuna pañallaykuna. Entonces, llaqta runapas riki siempre kay partepiqa sí, claro, tienen mucha razón, tienen mucha waqaya riki rupakuchkan, mucha razón riki a veces segundakunaq manaña pasanñachu riki, ay por algunos casos anchankunata regalana kanmanmi, pero bueno, cada uno pues paykuna riki ninku kay centro poblado de Carhuapata Lircay lawpi kaqkuna protestata ruranku imaynaman kay pachataqa apamuwanchik llapachallanku bajaykunku Lircayman wawqillaykuna panchallaykuna hina incluso nin riki estaba en mal estado kaqqa ukumpa pachakunapas kasqas wawqillaykuna pallaykuna. Ukumpa pachakunaqa riki mistikunapa pachanqa diferente miki wawqillaykuna chaytaqa riki chakra runakunaqa utilizankuchuma, pero chaykunapas kasqasa, pero chaykunatapas kañaykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna chay tayta alcaldepa riki qawarisqa alcalde provincial tayta Serafín Ramos Rojas y funcionariokunapas chaypis tarikullanmanku kasqa. Kayqa manam allin regalochu nispa, manam kayna regalokunata comunidadninkuman apamunaykichikta munanikuchu, manataqmi kayqa despreciochu, sino queqa segunda kasqanrayku mana valeqkunatam kay quwachkankiku riki voluntad kaptinqa imachatapas, pero allinchatayá quchaykuwayku nispa riki wawqillaykuna pallaykuna ninmanku kasqa riki, entonces eran donaciones de aduanas, pues, ¿no? Nin de Superintendencia Nacional de Aduanas y de Administración Tributaria nin chaypa donación nin karqa riki kayqa. Bien, más willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna, más willakuy kaqaya parumanta rimaptinchik kunan kay napi riki Cuscomanta rimasunchik, Cuscopi wawqillaykuna pallaykuna movilizacionta ruraykullanku, parota ruraykullanku wawqillaykuna pallaykuna, dirigente de FUDIC Roger Garindo pay riki nin kay Cuscopiqa kay Sicuani nisqa lawkunapi kay Arturo Chaka nisqanpi chaynataq Emsapal nisqan lawkunapim ñuqayku montorayachkaniku hinaspam harkaykullaniku ama chay movilización kananpaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna mana riki paykuna dejaykullankuchu movilizacionkuna kananta riki wawqichallaykuna panchallaykuna imaynanpi porque paykuna riki chay paroman yaykuykusqanku rayku riki. A ver, kaypi churaykusunchik al representante de esta organización riki parlariwasqanchikta riki. A ver, kaypi entrevistaykurqaku, ahorita vamos a poner pachata chaykusunchik, falta, ajá. Ah, no, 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 mana kaynachu kayqa, kaynacharaqmi chaychik mana chanchichu. Ahorita vamos a poner, ahorita vamos a poner un ratito. Ahí siempre edición champi. Ya, chay rimanankama ña chaykusunchik. los policías también lo han entendido y ahora nosotros en la provincia de Cancha, acá en Nueva Puente Arturo, ya no hay pase para los carros. Estamos ya cerrando la vía, pero con bloqueo humano. Ahora, hablando de los hermanos distritos, empezando Checacupe, ya lo ha cerrado la vía, igual forma Combapata ya lo ha bloqueado la vía, igual forma también los hermanos de Tinta, San Pedro, San Pablo, igual también los hermanos de Maranganí. Creo que nosotros, la provincia de Cancha, los acuerdos de esta asamblea provincial para poder acatar el paro nacional de 24 horas, estamos cumpliendo a la carta cabal como se ha quedado. Y ahora este paro es paro seco, no va a haber paso hasta 4 a 5 de la tarde, todo el día no va a haber paso. Eso es el acuerdo de la provincia de Cancha. Muy bien, chayqa nishankichapas que bloqueo humanitario no está bajo la coordinación con la Policía Nacional del Perú. Efectivamente, con el jefe de los policías, hemos coordinado, ha autorizado también la policía, a presencia de los hermanos acá que estamos en el paro, ha sido tajante, bloqueo humano, ha aceptado, pero sí, nosotros no podemos hacer nuestro, agredir a nadie, o linchar, o hacer ninguna. Pacíficamente. Esto es totalmente de manera pacífica nuestro paro. Kaypi niykuwachkanchik bloqueo humano, mana paykuna rumikunata churankuchu, nitaq llapa llantakunata kañankuchu, mana wawqillaykuna pallaykuna, sino bloqueo humano nisqanta ruraykullanmanku kasqa riki kay Sicuani lawpi, Huacusco lawpi kay paro nacional ruraypi, incluso coordinaykusqaku riki nichkan coordinaykurqaniku policiawanpas, policía niwanku ari ruwaychikyá, pero ama ma peleankichikchu, purikuqkunata amuqarqankichikchu, solamente carrokunallata riki carrokuna chay bloqueo humano nisqanta riki ruraykullanku, ya carrokunapas yachaspaqa riki manaña hikutakurqakuñachu ri wawqillaykupalla hasta las 4 de la tarde chay total mana purinqachu nispa riki rimanakuykusqaku, pero mana chaychu karqa riki wawqillaykuna pallaykuna, sino kay Limamanta rimaptinchik Limapi karqa riki chaqwakuna kay panichanchikta paruruwaqta incluso hapichkanku kaypi, kaypipas igual gas lacrimógenota chuqaykullasqaku, hinaptin kaypi panichanchikta chakra warmichata kay literuntin purichakuqta wak arrastrachkanku wawqillaykuna panchallaykuna waliyuq kasqapa riki kayta libertad nispa pay churaykamusqa waqa waqarispa policiakunapa ñawpaqninpi chay movilizacionpi kachkan, ahí están nuestros hermanos aymaras sutilla qaparispanku ayna movilizacionkunata ruraykullarqaku, kaypis ninriki ya Congreso nido de ratas nispa riki. A ver kaypi kay bullanchikta tumpata wañuykachisunchik, aquí está, fuera Congreso corrupto, fuera Congreso golpista, policías delincuentes, justicia para los asesinados, chayna tukuy letrerokunata rikurakuykullasqaku, ahí está mama Boluartepa nampas o Boluarteman pachakuykuspa kaypipas kay protestanta ruwaykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna, ahí está criminales nispa kaq Plaza San Martín chusmi, nachu kanpas Manco Capacchu kanpas yaqa chay kaqllataqma. Entonces chayna movilizacionkunata ruwaykullanku y también tenemos algunos videos wawqillaykuna pallaykuna diferentes movilizaciones ruwasqankumanta nichkanchik riki yaqa 13 marka suyukunapi paro karqa, mana kay Ayacuchopiqa paro ruray karqachu, pero Cuscopi karqa, wak norte lawpi karqa riki wawqillaykuna panichallaykuna movilización de Lima de AMUCEP, Asociación de Municipalistas, ahí están los municipios, wawqillaykuna, los alcaldes, ahí están todos los alcaldes, así que marchata ruraykullanku, los de AMUCEP Perú, incluso alcaldes de centros poblados participarqaku wawqillaykuna panichallaykuna, ahí está. Marcha de sacrificio nisqanta paykuna riki ruraykullanmanku kasqa riki. La participación es del presidente del Consejo Nacional de AMUCEP Perú y paykunapas kaypi tarikullachkanku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Sin embargo, el Congreso de la República, a través de su Comisión de Descentralización, ha emitido un texto sustitutorio que atenta contra la democracia, contra los derechos de los centros poblados. Bajo el texto sustitutorio 4498 pretenden eliminar a los centros poblados del país. Y AMUCEP Perú, en sus 2.939 alcaldes de los centros poblados, estamos aquí el día de hoy para decirle, ¡basta ya! Para. para decirle no más abusos ni atropellos al Perú profundo. Los alcaldes de los centros poblados. Kaypi nichkan wawqillaykuna paykuna uyarikurqankichikchu imaynaya kay leyta riki kay centros poblados leyta riki tikrachkanku kay congresopi chinkananpaq nispa más o menos chaynampata riki rimarikuchkan y chayta mana permitisunchu nispanku riki waq qhipanta hamukuchkan montón kay puntariqchari waq qhipanta hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna ni carropas waqtankunata may ancha purinchu huk iskay automóvil purichkan waqnintami carroqa riki manaña cortayta purikun riki maqtata qatikan qati qatinakuspanku kayqa riki kay ninchik avenida Abancay Abancaymi kuwaq Abancayqa riki mana pasay atiymi wawqillaykuna pallaykuna pero movilización kachkan huk iskay auto moto chaykunalla mana transporte público ancha purisqachu. Los alcaldes de todos los centros poblados estamos aquí en el centralismo limeño, en estas calles exigiendo que nos respeten, exigiendo los derechos de los centros poblados que por ley nos corresponden. Waqay qhipanta hamukuchkanku. A ver, kulichaykusunchik porque a ver más kalochakama congreso punkukamam chaykurqaku nichkan quri wawqillaykuna pallaykuna. Congreso punkuñachus no. Hay algunos camiones chaykunatapas harkarusqakuñamiki machaqwa kananpaq. Ay, kunan como diversas organizaciones wawqillaykuna pallaykuna movilización ruraykullan maymi chay campesinokunapa rurasqanpi karqa chaqwakuna chay gases lacrimógenos nisqankuna pero mana paykunallachu movilizacionta rurarqaku sino diferentes organizaciones napi wakiqkunataqa manan gasta chuqasqakuchu wakiqkunamanqa chuqaykarisqataqma. ¡Viva los alcaldes de los centros poblados! ¡Viva los alcaldes de los centros poblados! Kaynata wawqillaykuna pallaykuna kay alcalde de centros poblados nisqanpa riki kunan punchaw movilizacionta ruraykullasqaku y chayntaq riki kay diversas instituciones o gremios paykunapas ruraykunkutaq chaytapas Hola amigos, empezó el paro nacional hace unos segundos acaban de tirar también una bomba lacrimógena. Sin embargo, empezó este paro. Estamos ya en el Congreso. Ya Congreso punkukama chayarusqaku wawqillaykuna pallaykuna pero compañasqa riki policiapa compañasqa mana harkayta atirusqakuchu wawqillaykuna pallaykuna. Todavía. Vamos a ver ahí qué dice, de qué instituciones van. Compartan la transmisión. Ni un muerto más, dice, macho letrero. Bueno, más kulichaykusunchik porque transmisión esta prensa también, las instituciones. Acá hay Pimanito. A ver, diversos partidos también han participado. Ahí está JP, ahí está allá. JP, paykunapas kay marchaman participaq yaykusqaku. Por acá también tenemos a un luchador social que siempre está en las marchas. Otras instituciones. Hermano, hoy, Ataucusis también han participado. Desde muy temprano este paro fue contundente, más en la... Lo largo y ancho del país, hermano. Ahora, hoy hubo un cambio de gabinete. Ayer renunció Adrianzén. Este cambio prácticamente es de Keiko y de Acuña. ¿Cómo ven eso también? Hermano, hoy día a las 8:30 de la mañana, o si no me equivoco, ayer ha sido, ha renunciado el premier y todos los ministros. Está Chaymantapas rimarisunchik wawqillaykuna renuncia de premier y todos los ministros, chaykunamanta rimarisunchik kay qhipachanta kachkanraq tiempo, hay diversas organizaciones, incluso están los candidatos, los precandidatos, formales, ahorita están negociando la vida de sus conductores, hoy día deben estar con nosotros a defender la vida de todos sus conductores y que no puede haber más asesinato a ningún conductor, a ningún bodeguero, a ningún empresario, a ningún padre de familia, porque eso es traición a toda la población, que ellos han sacado leyes pro crímenes. Eso debe ser derogado y eso es que hoy día estamos no solamente en Lima Metropolitana y Callao, estamos en todas las regiones. Usted mismo lo mencionó, hemos hecho bajada de base, Puno, Arequipa, Piura, Chiclayo, Chimbote, la región Junín, no sé qué ha pasado, pero están solidariamente que han estado con nosotros. Julio, mira, por esto no han salido empresas, por esto no han salido las empresas. Hay página oficial del ATU. Después del paro del 10 de abril, El 22 de abril les han renovado sus autorizaciones a 284 empresas. Esa es la razón de que hoy no han salido. El señor Martín Valeriano es un traidor de la patria que ha negociado la vida de nuestros compañeros. Acá está, página oficial de datos, no estamos inventando nada. Mata riki licencianku hurquykuspa con la mesa de los participankuchu ministros, chaywan riki hace unos par de meses. riki kay paro ruwaqkunata harkaron riki wawqillaykuna pallaykuna. Para defender la vida, para defender el derecho al trabajo con libertad, con justicia. Tenemos más de 50 mototaxistas en el Perú asesinados. Tenemos nuestros compañeros que fueron asesinados hace 2 años en Ayacucho, en Juliaca, y hasta ahora no hay ningún proceso de investigación. La emergencia solamente es para proteger a la propiedad privada, ¿no? ¿Por qué crees que no hay atentado contra Metro, Topitop, otras empresas, ¿no?, que no responden a los intereses del país? Ideas. Ya no, hermano, que muere este estado delincuencial, sicariena, sicaria, delincuente debe irse del palacio y este Congreso rata, lleno de ratas, Congreso 130 ratas. Mira, gracias, hermano, gracias. Vamos a avanzar por acá. A ver, vamos a hacer un poquito atrás. En la Corte Internacional, absolutamente nada, oído sordo, y donde queda esos gritos de las familias que han perdido sus seres queridos, hermanos. ¿Ustedes creen que es justo? No es justo por nada de la vida. ¿Ustedes creen que es justo para la familia, para sus padres del hermano Pedro Castillo Terrones, hoy secuestrado en la cárcel, ¿ah?, sin prueba alguna, y pretenden sentenciarlo todavía a 20, 30 años de cárcel? Esto es ya el colmo, eso es lo peor que podría pasar en este país, realmente, como en ningún lugar. Quiere decir, hermanos, que el pueblo peruano se tiene que poner de pie, que el pueblo peruano tiene que salir a las calles a clamar justicia. Sí, pues, wawqillaykuna pallaykuna, diversas voces, wawqillaykuna pallaykuna, kaypi kachkan, riki, grabaykunku manifestaciones chaykunata, ahí está, Justicia para Todos, hay diversas organizaciones, ima organizacionkunaña wakakunpas, manaña riqsinchikñachu, rikuna mushuq organizacionkuna rikurikamun. Wawqillaykuna pallaykuna, más hasta con su sikuri, sikurita takikustin huk grupopas kay paroman yaykuykullanku, ahí está, puerta del Congreso, Congreso punkukaman chayasqaku. Hace media hora aproximadamente. Congreso punku Congreso punku, bueno, hasta ahí no ha pasado nada más. Ahí está, hayka purinaya kay Congreso punku, sapa Lima siempre wakchan purichani, entonces ahí está, puerta del Congreso, pero waklawninmi kachkan punku, kaynapas kachkan punku, pero waklawninta más utilizan, pero kayñataqmi avenida Abancay. Ahí está, puerta del Congreso, chayaykurusqaku wawqillaykuna pallaykuna, han llegado hasta la puerta del Congreso los marchantes. Los marchantes, waqaykullata plantón ruraykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna, chayaruspa ahí kaypi dejaykurakuchik hasta Congreso punku chayanankukama, riki, sumaq cuidasqa riki wawqillaykuna pallaykuna riki. Paykunapas chay marcha ruraykullarqaku, riki, ahí está Chimbote también igual, kaypi kachkan informe, está Chimbote también ha participado en paro, norte lado astawan kunan chay patas wañurachisqankumanta naqta piña piña karuchkanku wawqillaykuna pallaykuna sur lawmantaqa. Norte está totalmente en contra de mama Boluarte, wawqillaykuna pallaykuna, kay patas chay minerokuna wañurachisqanmantam total contradicerunku norteñokunaqa yaqa la mitad apoyachkarqaku kay gobiernotaqa Fujimoritaqa, kunanqa total wawqillaykuna pallaykuna chiqnirullanku riki, vamos a seguir viendo. Arí, kaynatam apakuykullarqa kay paro riki wawqillaykuna pallaykuna Lima suyupi riki, chayñataq riki kay paromanta tukunanchikpaq, a ver kay urachaman pasaykusunchik, kay kaypi niwachkanchik riki Ipsos hasta el 0%, maypim chay 0% kachkan nortepi wawqillaykuna pallaykuna, kay sur lawmanñataqsi kachkan 2%, Limañataq 3 a 4%, chayna kachkan chay última encuesta wawqillaykuna pallaykuna de Ipsos, Ipsos riki ña publicaykaramunña, chay encuesta ruwasqankuta hinaspa nichkan riki norteman paqway 0% tiene norte y algunos del sur también tienen 0%, pero siempre kachkan kay sur lawmanqa 2, 1, 2% chayna wakiq lawkunamanqa. Lima 2, 3% nichkanku riki chaymi kachkan hasta 4% wakiq zonakunamanqa chayachkan y chayta tupuykuptinku kachkan riki casi un promedio de 2 a 0% aprobación de mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna. Kay paro riki karqa astawanqa organizasqa kay Pataz nisqanpi wañurachisqankuwan riki chaypi manachu 13 minerokunata wañurachinku kay Patazpi y chayta nichkanku riki kay chay cuchillo nisqan wañurachirqa nispa, pero ña cuchillo rimamunña hinaspa nin manam ñuqaqa wañuchirqaniqa kay carta kachkan nispa, hasta carta notarialtapas mandaramun mama Boluarteman, pero chaypi involucrasqa kachkan iskay policiakuna wawqillaykuna pallaykuna, chaykuna riki chay wañuchiqkuna kanman karqa hina policiakunalla wawqillaykuna pallaykuna kay minera poderosaman sayapakuspa, incluso mama Boluarte rirun norteta hinaspanpas mana llaqtamanqa chayanchu kay minera poderosa nisqallanman chayarun, chayllapi parlarispan kutikamusqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay riki kay mama Boluartepa contranpi chaynataq kay tayta Adrianzenpa contranpi riki paro karqa, pero imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna? Qayna punchaw tarde, más o menos sería las 5:30, 6 de la tarde, chay horata riki kay tayta Adrianzen wawqillaykuna pallaykuna renunciarusqa, porque kunanpaq censuran kanan karqa, kunan punchawpaqa. Kunan punchaw 10 de la mañana nisqanpaq chay horapaq riki citanakurqaku hinaspa ña nichkarqakuña ñam kachkanña 56 voto, 54, 56 chaynañan kachkan, ña 10 votollañan faltan nispa riki nichkarqaku wawqillaykuna pallaykuna, hinaptinmi riki mejor ya ministrokunata cambiaykusunchik icha chaywanqa allinyarunman nispa qayna punchaw ministrokunata cambianku riki yaqa kimsata wawqillaykuna pallaykuna cambiaykunqa eta Carlos Malaver o Díaz, no, ministro interior, Raúl Pérez Reyes, ministro de Economía Finanzas, economistanchik pues ripukusqa riki y chaynataq César Sandoval, ministro de Transporte y Comunicaciones. Kay kimsata riki cambiaykullanku, chaymi nichkarqaku riki kay Transporte y Comunicacionpi kaqqa huk gremialmi naman APP man perteneceqmi, por lo tanto mana aceptasqam nispa riki chay musuq ministro interiorpas igual problemayuqmi quejayuqkunam nispa y finanzas nisqanqa atirunqachu imaynaya nispa qhawarichkarqaku wawqillaykuna pallaykuna, pero mana chaypas bajarachirqachu congresistakunapa qarqusunmi niyninta wawqillaykuna pallaykuna, porque congresopi kachkarqa riki chay censura wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa tarrilawmanqa riki a pesar de que han congresista, a pesar de que ministrokunata cambiaykuchkaptinpas fujimorismo partimanta rimay rikuriykamurqa riki Fuerza Popular niykaramun manam apoyasunchu Gustavo Adrianzentaqa, más bien censurapa favorninpi, o sea Adrianzen wasinman ripukunanpaqmi ñuqaykuqa votaykusaqku nispa riki tarde lawman publicasqa kaykamurqa riki wawqillaykuna pallayku qayna punchaw, qayna punchawllamanta rimachkanchikqa riki qayna punchaw chaynata niykaramurqa, hinaptinmi más o menos a 5 de la tarde a 6 de la tarde tayta Adrianzen riki renunciakurun, porque fujimorismollaña hapichkarqa riki tayta Adrianzentaqa nante APP nintin chay iskaynin wawqillaykuna pallaykuna chay iskaynin votaykunqa ya pues ña hayparurqaña pasarurqaña riki votoqa, hinaptin riki tardenman wawqillaykuna pallaykuna Adrianzen ripukun qayna punchaw nisqaypina más o menos entre las 5:30 chay horachi kanman karqa, chay yaqa las 6 paq kachkaptin noticiakuna huk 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 chayamuyta qallaykun Adrianzenmi ripukunña, renunciarunña, manaña aguantanñachu nispa. Tin chay ratulla riki kay mama Boluarte, bueno, nallataña primerllataña cambiaykusunchik nispa riki primer cambiaypi kachkarqa, pero más ratullanman wawqillaykuna pallaykuna llapa ministrokuna lliw ripukun wawqichallay panchalla, llapa ministrokuna tardellanman qhipallanman pasado 1 hora, 2 horas creo chay horallapaq riki llapa ministrokuna chulla chullamanta renunciakuyta qallakuykunku riki, pero Claro, como premier nin ripukun hinaptin paykunapa riki ya ñuqanchikpas ripukusun nispa, pero paykunaqa ya jugada política nisqallanta ruranku porque en realidad mama Boluarte hina chay ministrokunata kaqllam kutiykachin riki aw hinallam kutiykachin cargonkuman kay musuq ministrota nombraykuspa uqillaykuna pallayku. Entonces kay Perupiqa todo es posible, huk punchawmanta huk punchawkamallam ministrokunapas cambian riki aw. Entonces qayna punchaw ripukun y kunanqa musuq ministrowanña achikyarunchik wawqillaykuna panchallaykuna. Nuevo ministro nisqanta riki kay mama Boluarte juramentaykun hinaptin pim kachkan actual ministro Eduardo Arana chay antiguo chay ministro de Interior wawqillaykuna pallaykuna, ministro Interior pay kunanqa ministro de primer ministro nisunchik ya o presidente del Consejo Ministros. Pay ministro kachkaptin carcelkunamantapas ayqikurqaku, mana karqachu allin control, ya kachkanña paypa chay antipolítica nisqan hina kay trabajompi punta ministro kayninpi, porque punta ministro como ministro de Interior nichkanchik rikaw, hinatinqa kunanqa wawqillaykuna pallaykuna primer ministro, Eduardo Arana primer ministro, porque paymi yaykuruspan qarichallaña mama Boluarteta defendiyta qallakuykurqa riki, hinaptinriki kunan payta churaykullanku como primer ministro Eduardo Arana, hinaspa payta nichkanku payqa riki ministro justicia mana ministro interiorchu aclaraykusunchu wawqillaykuna pallaykuna, ministro justiciam karqa kay tayta Eduardo Aranaqa, ya. Atinmi kunan riki wawqillaykuna pallaykuna chay ministro justicia kaptin claro carcelmanta riki chay presokunapas ayqikurqaku, kay INPE nisqan mana riki chaykunata qhawaykurqachu, aunque chay ministro interior pertenecen, pero igual ministro justicia chaykunata qhawarin hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina policiakuna aunque mana justiciamanchu pertenecen interiorman, pero igual huchallikusqankunata mana kay justiciamanta justiciankuchu allinllaqa riki chay huchasapa policiakunata, claro wakinqa haypasqankutaqa como Puno law puklawkunapiqa presochaykullanku ya, pero hinalla kachkan riki involucrasqa achka policiakuna wawqillaykuna pallaykuna, e incluso kay tayta ministro miki kunan kay Eduardo Arana paymiki Alberto Fujimori kachaykunanpaqpas riki allinmi allinmi nispa defenderqa, hinaspa cortemanpas rirqa kay mama Boluarte defiendeq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces actual ministro de Justicia fujimorista nin, hinaspapas nichkanku payqa pertenecen chay chay ima sutin a los hermanitos, chay hermanitokuna riki wawqillaykuna pallaykuna pim chay hermanitokuna paykuna riki kanku chay huk organización fujimorista wawqillaykuna panchallaykuna más riqsisqa como los cuellos blancos, chay cuellos blancosmanmi pertenecen kay tayta Eduardo Arana como actual primer ministro y fujimorista y apepista nichkanku wawqillaykuna. Entonces kunansi kay ministeriokunata masta rakinakurun APP y fujimorismo, porque wakiqkunaqa como Adrián Zenta riki censurayta munarqaku hinaptin mama Boluarte manaña largakuykunñachu, manaña largakuykunñachu, pero chaymi costarunqa nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay actual ministrota, manas wawqillaykuna pallaykuna kay Eduardo Aranata allinmi ninqakuchu, porque nichkanña ahí está Podemos, partido Podemos nichkanña, no existe garantías en un ministro que se le escapa preso, nichkan kaypi. Igual Muñante, que es del este, del Avanza País, Avanza País manta kay Muñanteqa riki wawqillaykuna pallaykuna, igual ninña riki gabinete Aranas continuismo que no funcionó nispa riki. Y chayñataq riki partido aprista, partido apristapas niykaramunña ama chay congreso qunkichikchu voto confianzaykichikta kunan kay naman kay premierman y equipunkunaman ama kunan kay nuevo equipo de Arana kunan periodo ADEANSEN tukunña riki wawqillaykuna pallaykuna ahora kunan qallaykun periodo Arana wawqillaykuna pallaykuna chay nichkanku riki claro killa faltachkan kay killantin preparakunqa plannintin hinaspa riki congresoman rinqa chay voto de confianza mañakuq pero ña rimarqaña kay Adrianzen wawqillaykuna pallaykuna ñuqa lluqsirusaq huk ministrotam churaykunqa y chayta mana qamkuna voto confianzata qunkichikchu hinaptinqa congreso wichqakurunqa nispa icha chaychu pasakurunqapas imaynaya porque uyarikuchkanñam hina congreso ukumanta rimaykuna wawqillaykuna por ejemplo López Aliaga nichkan riki gabinete Arana no va a durar si no enfrenta crisis entonces ahí está Partido Renovación Popular de Tayta Aliaga igual mana voto de confianza ta qunqachu wawqillaykuna panchallaykuna no va a durar nichkan mana unaychu karunqa kay ministro nispa riki incluso qayna punchaw temprano juramentaykuq ministro tardenmanqa renunciachkanña ministrokuna pero claro chay huknin nuevo ministrowan riki kaqlla chaqruchaykullanku riki ha sido juego político nada más wawqillaykuna pallaykuna kaqa Patricia Chirinos nichkanña uyanpi puni paypa rimasqantaq cumplirunqakuchusmi ña rimachkanña porque manaña riki largakurunñachu kay kunan kay gabinetepi wakiq partidokunata porque wakiq partidokuna niykurqa riki censurasunmi chay Adrianzenta nispa hinatinqa como censurawayta munanchik hinatinqa amaña paykunaman qusunñachu ministeriokunata rakinawasunchik entre APP de Alianza para Robar de Acuña y chaynallataq riki Fujimorismo chay iskayllanña quedaron y paykunas kay ministeriokunata kunanqa rakinakurunku hinatin manaña congresopa mayoría congresopa apoyon kachkanñachu kaqay kaypi ña Chirinos rimakachachkanña manam Boluarteqa chayanqachu 2026 manqa kay kunan kay hamuq ministronta riki mana aceptaykunqakuchu mana voto confianzata quykunqakuchu hinaptinqa ya incluso nichkanña en los próximos meses se va esta presidenta nichkankuña wawqillaykuna pallaykuna chaynachu karunqa imaynaya igual Acuñallam único chaynataq Fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna rimakachachkan kay tayta kunan kay ministrowanqa allinmi karunqa parlanqa allinchatamik payqa wakiq partidokunawanmi sumaqchata negociaykunqa nispa riki Acuñapa nichkan chay pachak 30 congresitakunam votota quykullankichik chaynapi llamkanankupaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna pero kunanqa llapa partidokuna manañam mama Boluarte defendiypiñachu manaña porque ya estamos ya tema electoral kay diciembre killakama ña preparachkankuña candidatonkuta riki wawqillaykuna pallaykuna kay elecciones generalesman rinankupaq entonces chay candidatokuna y partidokuna tumpata rakinachakunqaku chiqninachakunqakuña rimakachanakun contranachakunqakuña y chay riki aprovechana kanqa wawqillaykuna pallaykuna kay kunan punchawkunapi riki entonces chayna kachkan kay situación wawqillaykuna panichallaykuna tema del nuevo gabinete y kunanqa riki chay Adrianzen ripukunña claro manam paqwaytachu ripukun seguramente kutirimus hinallallam kanqa chay huknin ministron hina riki chay huknin ministronpas igual hinallam riki mama Boluartepa waqtanpi riki viceministeriokunapi purikuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kay equipo armaykusqan riki como mama Boluarteta defendichkan defendiqnintaqa riki churachkanku hinalla riki wawqillaykuna pallaykuna compañananpaq riki entonces a ver mayqinña pasakurunqa mama Boluarteta hurqurunqakuchu imaynaya kay gabinete Aranata voto de confianzata quykunqakuchu imaynaya o Adrianzenpa nisqanchu cumplikurunqapas congreso wichqakurunqa y mama Boluartetapas qarqurunqakupas mayqin yachay pasakurunqapas está peligrachkan wawqillaykuna pallaykuna hasta kay 28 kaman peligranqa nichkankum porque kay 28 paq riki wawqillaykuna pallaykuna ya hamuchkanña riki musuq mesa directiva del Congreso de la República entonces chaykama atipachakuy kanqa porque kay musuq con musuq mesa directiva riki ya es electorero ya wawqillaykuna pallaykuna porque kay huknin mesa directiva último mesa directivawanqa riki kay eleccionesmanña yaykusunchik incluso wataman abril killapi chay eleccionpas apakunqa riki kay musuq mesa directivapa direccionninpi riki wawqillaykuna pallaykuna y hasta 28 de julio 2026 chaypi riki ripuchakunqaku kay musuq mesa directiva. Y kay mama Patricia Chirinos imaynanpi chayta rimakachachkan porque payqa richkan reeleccionman wawqillaykuna pallaykuna ñam qurikachachkanña llaqtan llaqtan wakchakunaman ya regalochakunata huk tukuspan asnuchakunapi sillakuspan ya purikachkanña llaqtan llaqtan hinaspan ña votawankichikmi ñuqaman votawankichikmi ñuqaman nispa engañachkanña chaymi kaynata rimakachachkan kay Chirinosqa manam riki yanqachu wawqillaykuna pallaykuna porque campañapi ninqa riki ya ñuqaqa manam Boluartetaqa apoyarqanichu kayna kayna situacionpi yachasqaykichik hina kaqaya nirqani ripukunqam nispa chaykunata aprovechanqa riki wawqillaykuna panichallaykuna mana chayllachu kay mama Boluarte mientras kay mineros de Patasmanta peleanakama kay paropi concentrakunakama imata ruwarun mañakurun yapatawan permisota quwaychik tayta papaman visitanaypaq Vaticanoman visitanaypaq nispa. Entonces kunansi visitanqa kay 16 mayo killamanta hasta chunka yaqa 20 mayo killakama wawqillaykuna pallaykuna yaqa kimsa punchaw visitanqa riki haykallapiñataq huknin semanallanchusmi kachkanqa riki claro kay nallañam riki viernesllañam paqarin minchallaña wawqillaykuna mincha pasakunqaña kay mama Boluarte ña votota quykunkuña pero kay mama Boluarte riki engañakusqa hakuchik ya mama Yani Tello compañaway nispa engañakusqa imapaq chaynintakama riki kay voto confianzata kay permisota nisunchik mana voto confianzachu chay permisota mañakunanpaq riki pero manam ñuqaqa riymanchu compañaykimanchuqa nispan mana presidenta Poder Judicialqa compañayta munanchu pero ña Congreso niykurunña riya nispa entonces kay viernesta pasakunqa wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte riki 68 votos 66 votos riki servikun ima acuerdopaqpas entonces 68 votos iskay voto más chakarusqa y kunanqa riki mama Boluarte riki kay viernesta pasakunqa kay sábado domingota riki kanqa misa riki primer misa kay tayta Leonpa punta kaq misan y chay punta kaq misanman riki atipakurun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay punta kaq misanman riki richkan fuerzawan riki kay mama Boluarte riki no es por ser católica kay kaychata mana yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpim kay mama Boluarte extranjeroman riyta atipakun mana payqa purikuyta munaspachu mana mana sino sapa viajepis kay banconchikmanta kay Banco Central Reserva nisqanmanta maleta maletata 40 maletata hurqumun quriyuqta chaytas apan wak Europaman chay bancoman churachikuq wawqillaykuna pallaykuna como kan rinqa riki kay avión presidencialwan chay avión presidencialtaqa mana ima controlpipas wawqillaykuna pallaykuna mana controlankuchu mana revisankuchu pero qam rinki ñuqa risuwanchik visita hinaptinqa riki chay migraciones nisqanpi taqwichakunqaku qawanqaku imatam apachkanki chay cocainatapas qullqitapas quritapas ima bombatapas quizá apachkankipas nispa controlanqaku pero kay mama Boluarte rinqa chay valijas nisqan valijas ima ninkun kayta chayta sutinta churaykunqaku hinaptinqa mana controlanqachu wawqillaykuna mana qawanqachu ni policía ni pi ni migraciones nada kay valijas especiales paypaqqa rikun chay quriyuq chayta apaspas rin chaysi payqa hikutakun lluqsiypiqa basta lluqsiylla lluqsirach hinaspaqa riku Banco Suiza nisqanmansi astachkan ñas chay punta viajinkunapi aparunña achka qullqita. Chaysi atipakun entonces kay cuentullawan viajarusaq watukurusaq parlaramusaq nispa chay cuentullawan lluqsin pero chay lluqsispansi qhipikun chay maleta juntata qurita. Chay quri riki kachkan especial ladrillo ruwasqaña 5 kiloyuq 10 kiloyuq hina riki ña paquetisqachaña chaytas pakan pakanlla apachkan hinaspansi chay qullqi kakuchkan chay punta lluqsisqankunapi chaypi ña aparunña. Hinaptin chaysi riki qullqin qurin kakuchkan kay mama Boluarteqa kay presidenciata dejaykuspanqa maqta qullqisapa apu kakunqa porque ñas achka achkataña chay valijakunata yaqas 20 o 50llataqa aparunña chay maleta huntachata y chaypiqa sapa maletallapiña apachun a ver cada uno 50 kilos rinkallaña cuántos kilos se ha llevado. Entonces haykapa chanintaq chay uf millones wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces chay qullqita apaspas kay mama Boluarteqa rin manas hinachallachu sino queqa kay cuento riki illarusaq watukurusaq reunión chaysi fuerza fuerza ripi aguanakun mana permisota quykuptinkuqa piñapakuspan wawqillaykuna panichallayku. Entonces chay secretonta yacharunchikña imaynanpim Boluarte atipakun illayta riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynata riki kay tayta Domingo Perezta wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki qarqururqaku llamkayninmanta 6 killa samakamuy nispa, pero kunanqa wawqillaykuna kutiykunña riki hinaptinmi chay qarquqninta wawqillaykuna pallaykuna fiscales de ANC paykunatas wawqillaykuna pallaykuna fiscal Sergio Rojas Torres payriki hurqururqa kay Domingo Perezta hinaptin paypa contranpi ña investigacionta ruwachkankuña porque nichkanku riki paypas cuellos blancosmi paypas fujimorismo chaymi riki incluso karqa grabación grabación karqa kay Domingo Perezta chaynataq Velata hurqurusunchik amaña mas sentenciawana nispa mama Boluarte kamachichkan y chayñataq riki mana sapallaq atisaqchu qamkunapas apoyamuychikyá prensawan chay wakiq grupokunawan ya chaqwamuychik chaynapi riki ruwanaypaq mana chayqa ñuqalla ruwarusqa hinaptinqa musyaruwanqaku utaq riki sutichallam kanqa hinaptin mana qispirunqachu nispakuna rimasqan kachkan grabación. Entonces kunanqa procesota qallaykullanku kay fiscalpa contranpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces claro allinmi chay fiscalta riki chayna mana allin rimayninkuna kaptinqa riki qariananku hurqunanku porque hay que depurar diferentes instituciones aunque diferentes institucioneskunapi chay corruptokunaqa riki yanqaña qisarayakuchkan wawqichallaykuna panichallaykuna chaynata riki kay norte lawpi kachkan riki kay estado de emergencia wak Pataz lawpi riki provincia Pataz nisqanpi kachkan y a la vez kachkan chay distritukuna riki provincia ukupi achka distritukuna todo minería riki wawqillaykuna pallaykuna kay Pataz riki urqu tukuy quripa kanallan hinaptin chaypi chaypi wakpi riki hasta wasikunata ruraykuspa chay wasi ukunkunata tuqparunku chaypi qurita riki mayllachkanku chay quriwan kunanqa qullqisapallaña kakunku pero chaymanta yaykurun kay minera poderosa minera poderosañataqsi riki lliw tuqparun yaqa sisipa tuquntina kaylan waklaw hinaspansi yaykun chay tuqullanta kay mineros de ilegales paykunapa tuqukusqankunami hinas chaykunamanta suwanakunku wawqillaykuna pallaykuna claro kay poderosapatapas suwankutaq poderosapas suwantaq chayna suwanakuspanku chay kitanakuspanku chay wañuchinakuykunaman chayanku riki wawqillaykuna panchallaykuna kay Pataspiqa y kay 13 wañuchikuyqa mana primera vezchu wawqillaykuna pallaykuna nichkanchik qayna watamantaraqmi kay chaqwa hamurqa kay enero febreropi hasta chay torrekuna bombardeay karqa campamentokuna kañanakuy karqa tukuy chaqwa karqa hasta kay 13 wañuruptinñamiki kay lliw yachasqa rikurikurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Tiene kunan kay Pataz law kachkan estado de emergenciapi incluso toque de quedapas kachkan 6 horasmanta 6 horas chisinkuymanta hasta 6 horas achikyaykama pero chaytam campesinokuna mana cumpliyta munachkankuchu ronderokuna nichkan manam ñuqaykuq cumplisaqkuchu nispa pero mana chayllachu kay como kay estado de emergenciami yaykuyku hinaspansi lliw wakpi suspendirachin llapa chay negocio minero o chay extracción minera nisqanta wawqillaykuna pallaykuna lliw se suspendirachin mana chay mineros ilegal pikunapas purinchu porque chaypi policiakuna controlachkan ima maquinaria puriqtapas ima carro puriqtapas controlachkanku revisachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynas kachkan hina pero como ña mama Boluarte rirunña kay Patasta autorizaykun kikinpuni hinaspa nichkan riki ay kay únicoqa kay minera poderosapi kaqkunallas llamkakuchkanku manas wakiqkunaqa llamkanchu ni hasta empresas formales nisqankunapas manas llamkanchu pero minera poderosapa camionninkuna kay policiakunapa militarkunapa cuidasqan lluqsikamuchkan yaqa chay kukichakuna hinaña, kukichakuna siguischallamiki purichan riki suyuchallaña riki aw chayna suyuchallañas lluqsikamuchkan chay minera poderosa qurinchikta qullqinchikta qipikuykuspa chay pachanchikmanta suwakuykuspa wawqillay compañero kay allpa pachaman suwakamuchkanku chay quri qullqita riki aw mientras wakiqkunatañataqsi mana llamkakunankuta estado de emergenciapim kachkanchik nispanku mana dejachkankuchu minerokuna pikuntin palantin rinku chaykunatapas harkarqarinsi imamanmi rinki maymanmi richkanki nispa wawqillaykuna pallaykuna mana dejankuchu llamkanankuta suspendisqa kachkan todo trabajokuna nichkanku a través de este decreto de urgencia número 006-2025 chaywan riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaypi kachkan incluso videos wawqillaykuna pallaykuna de que chay empresa minera wawqillaykuna pallay chiqaptapuni llamkakuchkanku rikaw mana kayqa yanqa rimaychu ninmi ninmichu wawqillaykuna pallaykuna. Aquí vamos a poner, ahí está, son los Volvos, las empresas, son los maquinaria de la empresa Poder waqay suyuchaylla lluqsikamuchkan suyuchayllaña hatinasninpa wawqillaykuna pallaykuna, esos son los cargamentos de la empresa minera Poderosa. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna panchallaykuna waka pataspi kaqay hatinakuchkan suyuchayllaña. Mientras chay mineros informales paykunataqa manataqsa dejanchu kayta suyuchayllaña rikuchkan hatinasninpi kaynaña machullay machu camionkuna kay minera Poderosamanta lluqsikamuchkan. Paykunapaqqa mana kanchu ni toque de queda ninku, paykunapaqqa mana kanchu kay estado de emergencia ninku, paykunataqa astawanraqsi ma Boluarte chayarun militarnintinkuna policiantinkuna chay punkum cuidakuchkan wawqillaykuna paykuna gratis cuidachikuchkanku kay estado de emergenciawan kay minera Poderosa. Y según alcaldepa rimasqanmi hina, porque alcaldepas huk cartata chaskiykun kay empresa minera Poderosamanta, kay empresa minera Poderosapa contranpi rimasqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna paypa contranpi rimarqa hinaptin riki qamqa tikranpata rimachkanki nispa riki cartaron carta notarialta, pero chay carta notarial astawan riki huchankupaq wawqillaykuna pallaykuna. ¿Por qué? Chay carta notarialpi nichkan riki ari ñuqayku mama Boluartetaq chaskiykuniku mama llapa policía militarkunatapas chaskiykuniku porque mana pipas yanapaptin ñuqayku yanaparqaniku chaymi kay campamentoykupi samachkan nispa. Natinqa riki chay llapa militar llapa policía wak pataspi chay estado de emergenciapiqa kay empresa minera Poderosapa campamentonpi tiyakuchkanku y paykunata cuidachkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna mana chiqap llaqtataqa cuidanchu mana chiqap chay sachakuypi kaqkunataqa cuidanchu sino chay empresa minera Poderosapi kaqkunallata cuidachkan wawqillaykuna pallaykuna alcalde Pataspa nisqanpi hinapas o siminpi hinapa riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chayna pasakuchkan waka norte lawpipas wawqillaykuna panchallaykuna kay sasachakuykuna. Chaynaqa riki ripuchakullanchik pasachakullanchik wawqillaykuna pallaykuna paqarinkunaña riki mas willakuykunata qipikuykuspa chaykamullachkasunchik astawanqa riki lluqsiykamuchkarqanchik riki a través de redes sociales, plataformas digitales chaynataq riki a través de Radio Agricultura 89.7 Vinchos y 100.5 CG Lambras Ayacucho riki wawqillaykuna pallaykuna Cocro Ayacucho. Llanaqa tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta ripuchakullani pasachakullaniña paqarinkama. El portavoz.